Motorista sira husu DNTT atu halo uluk sosializasaun molok implementa lei foun ba taxa inspesaun. Ligadu ho dekretu-lei foun númeru 17/2026, ne'ebé regula kona-ba taxa foun ba inspesaun karreta no motorizada, ne'ebé antes ne'e motór ho dolar 10, agora aumenta ba dolar 14, no karreta ne'ebé antes ne'e ho dolar 10, agora aumenta ba dolar 20. Motorista sira hatete hanesan sidadaun ne'ebé di'ak, sira kumpre taxa foun ne'ebé governu implementa, maibé sira husu DNTT atu halo sosializasaun uluk. Nu'udar kliente iha ne'e, maibé ami ladún satisfás ho implementasaun ne'ebé Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hatún, tanba la iha sosializasaun ba hotu-hotu, ba povu hotu-hotu, ba komunidade hotu-hotu, atu nune'e bele hatene katak taxa ne'e komesa sai ona. Maibé sira derrepente de'it foti taxa ne'e sai ona. La iha sosializasaun ba hotu. Másimu ne'e ita halo sosializasaun tinan ida, mínimu mak fulan 6, atu nune'e bele implementa buat sira hanesan ne'e. No lei sira ne'e tenke sosializasaun. Maibé derrepente de'it sira hasai tiha ona taxa. Atu kontribui ba ita-nia nasaun, kona-ba taxa, la preokupa ba buat ida. Ne'e sein rezerva, ita apoiu 100%. Maibé tenke halo sosializasaun uluk antes de ita aprezenta buat sira hanesan ne'e. Depois iha ne'e hasai taxa ne'e ita la komprende. Agora motór uluk mate, sai ba 10 dolar, sai ba 15 dolar. Maibé agora taxa, motór karreta mate ohin, ita mai selu tiga kali. Kali tiga. Kali tiga ne'e basa ida-ne'e, sira la esplika klaru buat sira-ne'e. Tanba buat sira hanesan ne'e tenke liu sosializasaun atu nune'e ema komunidade ne'e bele komprende di'ak buat sira-ne'e. Maibé la iha. Ida-ne'e mak ami ladún satisfás ho buat sira hanesan ne'e. Motorista sira mós husu DNTT bainhira hasai taxa, hadi'a mós sistema atendimentu iha DNTT ne'ebé tuir sira ladún di'ak. I depois taxa hasai, maibé atendimentu lentu loos. Tarde loos ba atendimentu. Buat hotu mai dadeer-saan to'o lokraik, dala ruma ita mai la konsege atu foti tan resibu buat ruma atu ita labele halo buat ida. Buat hotu mai sira-nia sistema, sistema ne'e oinsá lai. Sistema taxa sai arbiru. Se nusá la hadi'a rekursu iha ne'e para buat sira-ne'e bele la'o di'ak ona. Depois iha ne'e, ita-boot sira haree de'it iha ne'e, sá mak akontese. Banku de'it mós ema antri taxa cruzeiro, ida-ne'e mós ema antri taxa cruzeiro, husi loket ida ba loket ida ema antri hotu de'it. Husi kir nian, rejistu nian mós ema antri hotu. Iha dekretu-lei ne'e regula mós kona-ba karreta ho motorizada ne'ebé bá halo inspesaun liu ona loron, sei multa ba karreta dolar 80, no motorizada dolar 42. Andrea Caldeira, GMN.